neko, da neku stvar moramo se pretvoriti u to. Ja sam prva. Ajde sad ti. Dobro. Ovako. Ovako. Evo ga, sad mama. Pa idemo da ipak istire, 2 put istire. Ne moraš samo igračke, stavi nešto drugo. Miješam. Dobro ti. Ne ovako, ovako. Bravo. I slično. Je. 3-4 sad. Bravo! Sad mama. Pa, čekaj, ja ću. Ma sjedni. A ne mogu sjest, neću se vidjeti onda. Pika, pika! Ne ovako. Pa onda Ko je sad? baba. Ko je sad? Opet ja. Da. Sad si ti. Malo prije je bila baba, pa ja, pa sad si Ti ti. se ti na redu. Ja, baba, pa ti. Ajde. Okej. Ajde. Ko je sad ja? Ajme meni. Ne vidim. Ovako. Wow! Još jedno da vidim usporedimo na isto. Aha, ona vidi. Ovo je dobro. Da. A Bravo. noga mi je roba. Bravo. Druga. Bravo. Sada teta Stela. Ajde, sad ja glumim, ili? A ko bira? Ja. Ko bira igračku? Pa sam ja poslije tete Stele. Ajde. Aha. Uključi. Deva. Mora ti glava bit gore. Već sad može. Sada ja. Wow. Bravo. Ali inače banana izgleda kao mjesec. Aj sad još jedan teta Stela, ona najmanje puta. Može? A da ti doneseš Ne, nešto. sad baba. Dobro. Baba. Možda ja onda donesem igračku. Ne, sad i babu. Pa Sad ja i ću- mama donese. Ajde. Tri. Okolo. Bravo! Bravo. Sad ja pamet teta Stela pokazivam. A moram te to selo još snimati. Teta Stela, ti sad meni prezime. Da. Može? Kaj? Ne vidim. Ja! Bravo! Sada teta Stela. A ko će mi donijeti? Ja. A, Malo daje. Tu. Čekaj. čekam. Kako da ja budem to? Pomaži se sad. Pomaži se. Bye. Bravo! Jel dobro? Da. Sad ja? Ajde. A mi birate to Stela opet. Budi slon. A daj!
Kak ide ono? Dobro. Ja moram još jednom. Ajde, još jedan teta Stela. Ajde, zadaj mi. A donesi predmet, nema veze. Ajde, da vidim. Pa to je lako. Ti ćeš sad biti... A baš sam ju svaka cijela si mi plava. Hvala! Ispod majica! A ti si mi slatka cijela crvena. A gle ovo. Papuče su bijele, a tebi su tenisice bijele. Sve skupa bijelo. Gle, bijelo. Gle, teta Stela. Da. Cijela si mi. Ajde, donesi joj predmet. Ti ćeš sad biti... knjiga. Ajde da vidim. A ono, pa dobro je, da. Ima smisla, otvori knjigu, zatvori knjigu. Dobro, dalje. Ja sam. Hoš mi donijeti predmet. Da, ja. A ne, to. Pa ta zmija je veća od mene. Trebaš biti ovak ravno. I ne tak ruke. Ne tak. Lako. Da, na tebu još. Ajmo, crvi. Dobre. Normalno da je dobro. Mama nismo bili. Ne, to nismo, ovo tu sam biti. Daj tu Ti sad pokaži. budi zvijezda. Daj Plava. pokaži bliže. Daj pokaži ovdje. Daj ju tu pokaži. Aha. Sad ćeš Jelena ili biti zvijezda. Bravo, pa to je lako. Opet ti. Ajde, hoćeš ti meni zadati. Da. Da budem maramica. Da. Nije dobro. Kako da budem maramica? Ovako može biti mirno i onda ovako. Kada te neko izlazi. Aha, da izvlačiš se, kao dolje čučnjam da te izvlači neko, kao Da. naravno. Aha, ajde ti me izvuci. Dolje čučnjam? Čekaj, skinu to. Ne. A da. A daj, pa onda neću više biti cijela plava. Hajde, izvlači se Stela. E pa to Evo je me. to,